listo. Muy bien. Entonces, Marco, sí, correcto. ¿Estamos listos? Muy bien. Lo dejamos entonces para todos ustedes. El bloque más esperado, el bloque de Amazonía. Como primer participante, Jacu Fol Perú. Fuerte las palmas, por favor, que se sienta, que se sienta. En el Agustino, la Fogata de los Tulumayos.
Y esto fue Jacu Perú.